Pheej tso neeg vaj tsis tiag lauj. Tsis paub koj na. Koj puas tos na? Tso kuv na. Tos, niam poj Hmoob, niam poj Hmoob. Koj puas los? Niam poj Hmoob tos. Ua cas niam poj Hmoob koj phem luaj tos. Koj rub kuv kawm na. Poj Hmoob koj siab cov tsis tso luaj. Tso kuv los tsis qhia koj na. Txhob phem koj mas kuv tsom koj mus. Txhob rau kuv los. Tsis paub koj na. Tsom koj mus tsis koj na. Tus Hmoob no mas. Tsom koj mus li os. Koj tuaj qhov twg? Poj Hmoob tau siab. Poj Hmoob tsis phem luaj koj, koj mus tau no. Tej tus Hmoob mas ntxub tiag. Kuv nug koj zoo xwb na, niam poj Hmoob pab no. Koj yuav mus qhov twg koj mus koj mas, wb nyias mus nyias kev mas. Es kuv twb tsis paub tias mus qhov twg, kuv twb nug koj, koj nplaum koj li. Es txoj kev no kom tod mus qhov twg no? Koj mus tsev no mas. Koj tsis qhia kuv, koj mus. Ces koj mus koj mas. Wb tsis paub mus. Ces nej cov niam poj Hmoob pab no cov phem luaj li. Koj mus plhus luaj li os ntuj. Koj puas kam qhia zoo lawm kuv no? Nej lub zos pais qhov twg pais? Tsis qhia. Thiab mas. Tsis qhia.